Wa yajibu, bân wajib, ponapa an yaktasira, ngrèngkes pasèra orèng sè awudu, ala wajibin, ing attassa parkara sè wajib, li dhiqi waqtin, karena sempetta bâkto. Wa li qillatil ma'i, lan karena dhiddhi'eng aèng. Wa yundabu, bân èmakrohaghin, wa yundabu, bân èpamakrohaghin ponapa ikhtisar, wa yundabu, bân èsonna'aghin ponapa ikhtisar, li idrakil jama'ati, ghâbây mennangèn, ghi, ghâbây nototèn bhâjâng berjamaah. Ghi, dhâddhi ka'ènto wudu ka'ènto sè wajib, misalkan macomowa, ka'ènto kan sakalèyan. Ghi, sè lebbina ka'ènto sunnah. Kadhi maco tanang, ghi, sè wajib ka'ènto sakalèyan, maco tanang sakalèyan. Nah, dâri duwâ' ka tello', ghi, maco tanang du kalè, tello kalè, ka'ènto hokomma sunnah. Akan tetapi, mon, ghi, è dâlem kasus orèng sè bâktona ka'ènto sempit. Maksoddhèpon ponapa? Mon orèng ka'ènto awudu secara sempurna, mowa tello', èngghi tanang tello', kakè soko tello kalè. Ka'ènto bhâkal kalowar dâri bâktona abhâjâng. Ghi, misalkan bâdâ orèng jâgâ tèdung, ghi, tèdung marèna dhuhur, ghi la abhâjâng. Jâgâ tèdung, bâkto asar ka'ènto karè 5 mennit. Mon jhâ' sakènga orèng ka'ènto awudu secara sempurna, ghi, maco mowa lèma kalè, tello kalè, maco tanang tello kalè, maco soko tello kalè, ka'ènto pastè bhâkal kalowar dâri bâktona bhâjâng, bhâkal lo' nyapo' dâri bâktona bhâjâng. Maka bagi orèng sè nganèka, ka'ènto wajib, ghi, wajib ngalakonè bhârâng sè wajib saos. Dâna mowa sakalèyan, tanang sakalèyan, ghi, soko sakalèyan, marè bisa nyapo' bâktona bhâjâng. Wa li qillatil ma'i. Bân polè manabi dâlem kasus, ghi, aèng sakonè'. Aèng ka'ènto kèng cokop ghâbây maco mowa sakalè, èngghi, maco tanang sakalè, ngosap cètak, sèra, maco soko sakalè. Mon lebbi dâri nèka, aèng lo' cokop. Nah, maka ghâbây orèng sè aèng ka'ènto lo' cokop ghâbây maco tello kalè, otabâ ghâbây maco mowa du kalè, wajib ghâbây orèng nèka maco mowa sakalèyan, maco tanang sakalèyan. Ghi. Tapè alhamdulillah, ka'ènto nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi, ka'dinto abdhina sareng ajunan odi' neng tempat sè bânnya' aèng, alhamdulillah, ghi. Neng dhisa ka'ènto dhisa ponapa? Teggâr. Aèng bânnya', ghi. Alhamdulillah, ghi. Mon lambâ' akadhi neng jhâman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'ènto abâk malarat. Makana bânnya' mon dâri lambâ' ka'dinto para sahabat, ghi, kabânnya'an bânnè akèla sareng aèng. Akèla ka'ènto kalabân bâto, ghi, sakèng malaratta aèng jhâman lambâ'. Karna dhâbuna Sayyidina Ali, èngghi, ketika beliau ka'ènto ètanya'aghi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto seperti apa dicintai oleh para sahabat. Para sahabat ka'ènto mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghi, akadhi ponapa? Maka Sayyidina Ali ka'ènto adhâbu, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina, ghi, min ahlina wa auladina wa anfusina," ghi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'ènto lebih dicintai, ghi, bi' abâ' dhibi' kaulâ, ghi, bi' para sahabat ka'ènto lebih dicintai daripada ana'-ana'na, ghi, daripada para rajina, daripada para orèng seppona dhibi'. "Wa minal ma'il barid 'ala dhama'," bân lebbi ècintai daripada aèng cellep teppa'na nas-panas. Aèng cellep teppa'na nas-panas. Nah, ka'ènto sakèng rajina nikmat, bisa ngènom aèng ka'ènto è jhâman lambâ'. Na, wa makruhatuhu sab'un. Na, wa yundabu li idrakil jama'ah, ka'ènto maksoddhèpon iktisar alal wajib, nglakonè parkara-parkara sè wajib saos, maco mowa sakalèyan, tanang sakalèyan, otabâ soko sakalèyan. Ka'ènto hokomma sunnah manabi untuk ponapa nyapo' jama'ah. Ghi. Mon sakèrana maco mowa tello kalè, ghi, tanang tello kalè, soko tello kalè, pas orèng ka'ènto ghârâ-ghârâ nèka lo' nyapo' jama'ah, ghi, maka ghâbây orèng sè nganèka sunnah, Sunnah untuk mecomowa sakalèyan. Majlis hakimnya sampè' ghi' pagghun ngotot untuk mecomowa tello kalè, tennang tello kalè, sehingga abâ' dhibi' kèng tello' nyapo' jamaah, enten hokomma lo' haram. Ngghi, karena sekali lagi, abhâjâng jamaah ka'dinto menurut mazhab kita, mazhab Syafi'i, ngghi, bâdâ sè adhâbuwâghin hokomma fardhu kifayah, bâdâ sè adhâbuwâghin hokomma sunnah. Ngghi, abhâjâng jamaah ka'dinto hokomma sunnah. Tapi meskipun seperti itu, ngghi, abdhina sareng ajunan kodhu tetap berusaha jhâ' abhâjâng kecuali dalam keadaan berjamaah. Ngghi. Karena ponapa? Èdhâbuwâghin sareng para ulama, sobung, ngghi, sobung carètana seumur hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto abhâjâng kadhibi'ân. Beliau ka'dinto ketika abhâjâng fardhu, pasti abhâjâng berjamaah. Nah, bân polè jhâ' loppaè manabi misalkan orèng ka'dinto abhâjâng berjamaah neng masjid nèka, jhâ' loppaè jhughân orèng sè neng compo'. Ngghi, orèng sè neng compo' ka'dinto pakon jhughân berjamaah pola sareng pottrana ajunan sampon rajâ. Ngghi, pola sampèyan mon terro asadhâka'a ghânjhârân, ngghi, abhâjâng neng masjid, marèna abhâjâng masjid, abâli dâ' compo', abhâjâng neng compo' sareng rajhi. Malè rajhi ka'dinto jhughân mèlo ghânjhârân abhâjâng berjamaah. Nah, wa makruhatuhu sab'un, dhinèng makruh, parkara-parkara sè makruh dâri wudu' sab'un ka'dinto pètto'. Al-israfu, nèka ka'dinto sè partama, bitalebbi fil ma'i, dâlem ngangghuy aèng. Ngghi. Dhâddhi, parkara-parkara sè makruh ka'dinto sudah pernah kita jelaskan, ngghi, bhârâng makruh ka'dinto bânnè haram. Bhârâng makruh bi' haram ka'dinto laèn. Mon orèng ka'dinto ngalakonè parkara haram, ngghi, orèng ka'dinto ollè dhusa. Tapè orèng manabi ngalakonè parkara makruh, ngghi, kadhi conto'aghi neng ka'dinto, bitalebbi è dâlem ngangghuy aèng, ka'dinto orèng lo' ollè dhusa. Ya, kadhi misalkan dâlem kasus ghellâ' orèng awudu' kèng macomowa sakalè, ngghi, sedangkan waktu ghi' bânnya', waktu ghi' lanjhâng, kèng macomowa sakalè, ka'dinto hokomma makruh. Otabâ macomowa lebbi dâri tello, ka'dinto hokomma makruh. Nah, orèng mon ngalakonè parkara makruh, hokomma lo' ollè dhusa. Meskipun seperti itu, para ulama ka'dinto jhughân ngastètè dâri parkara makruh. Karena ponapa? Makruh ka'dinto è dâlem bhâsa Madhurâna bhârâng sè lo' èkasokanè. Ngghi, bhârâng sè lo' èkasokanè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngghi, akan tetapi lo' sampè' ngennèng dhusa. Tapè pagghun parkara makruh ka'dinto bhârâng sè lo' èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana para ulama dâri lambâ' ka'dinto bukan hanya ngastètè dâ' bhârâng haram, tapè ngastètè jhughân dâ' bhârâng makruh. Nah, parkara-parkara makruh wudu' bâdâ pètto'. Sè partama, bitalebbi è dâlem ngangghuy aèng. Ento hokomma makruh. Dhâbuna para ulama, walau minal bahril kabir ightarofa. Makruh, ki, bitalebbi è dâlem ngangghuy aèng, berlebihan, boros dâlem ngangghuy aèng. Meskipun orèng ka'dinto awudu' neng tengnga tasè'. Nah, pagghun, ki, hokomma makruh. Walau minal bahril kabir ightarofa. Wa taqdimul yusra 'alal yumna. Bân orèng sè awudu', ki, mendahulukan anggota sè kacèr atas anggota sè kanan. Ka'dinto hokomma jhughân makruh. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayamun fi sya'nihi kullih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto è dâlem sakabbhiyânna parkarana, ki, kasokan bhârâng ponapa? Kasokan mendahulukan anggota sè kanan daripada anggota sè kacèr. Nah, mujawazatus salasah bân ngalèbâtin tello kalè fil ghusli ing dâlem mecco wal mashi lan ngosap, wa naqsu bân korang anha, ki, dâri salasah fihima ing dâlem ghuslu wal mashu. Bân termasuk parkara sè makruh, ki, è dâlem masalah wudu, lebbi tello kalè otabâ korang dâri tello kalè. Ki. è dâlem mecco bân ngosap. È dâlem mecco mowa, è dâlem mecco tanang, è dâlem mecco soko, è dâlem ngosap sèra, kènto lebbi dâri tello kalè, otabâ korang dâri tello kalè. Wudhu sah napa lo' sah? Pagghun sah. Tapè hokomma makro. Wal mubalaghatu fil madmadah wal istinsyaq, wal mubalaghatu bân nyangettaghin, fil madmadati ing dâlem akemmor, wal istinsyaqi bân ngèrop ghi aèng wudu, ngèrop aèng dâri èlong, lis-shaimi ghâbây orèng sè apasa. Ghi. Dhâddhi, ri'-bâri' kènto ampon èconto'aghin, Sunnah mor-kemmor ka'dinto, sè èsunna'aghin sè palèng saè carana dengan cara mubalaghah. Ngghi, dengan cara mubalaghah, sampè' nganèka, sampè' dâ' kerongkongan. Ngghi, nganèka conto'aghin. Nang luar, Bang, tèla', tèla'. Marèng kèna monyè, onèng. Nganèka contona akemmor sè palèng saè. Hi, contona akemmor sè palèng bânnè ghun neng colo' saos, tapè sampè' dâ' kerongkongan. Hi, napa nyamana? Tenggorokan. Hi, sampè' dâ' tenggorokan. Nah, kènto mubalaghah seperti ini, cara berkumur seperti ini, hokomma sunnah kecuali ghâbây orèng sè apasa. Mon ghâbây orèng sè apasa, hokom makro. Bahkan mon sampè' taghâlunyo', nah, ghi. Mon sampè' taghâlunyo', meskipun lo' sengaja, pasana bhâtal. Ghi. Meskipun lo' sengaja, pasana bhâtal. Napa polè pas sampè' ghâbây kasempatan, rèken. Oh, sunnah, rèken, èkoca' kèyaè, sunnah. Mubalaghah, sunnah nget-sanget è dâlem mor-komor. Pas dâpa' aèng dâ' dâlem, ghi, maka pasana bhâtal. Wal isti'anatu bân nyo'on tolong biman kalabân orèng yutahhiru sè nyoccè'è pasaremman a'dha'ahu dâ' anggota-anggota wudhu man. Ghi. Kènto orèng lambâ' pola bânnya' orèng soghi, ghi rajâ-rajâ. Kènto awudhu, ghi, bânnè abâ' dhibi' sè awudhu. Orèng laèn sè awudhu'aghin. Ghi, padahal ghi odi'. Dhâddhi rèken lambâ' kan para rajâ, ghi, kènto ponapa pengawal lah, sè meccoè mowana, sè meccoè tanangnga, sè meccoè sokona, ghi, sah napa lo' sah? Sah. Ghi. Maka orèng laèn sè ngudhu'aghin hokomma sah. Tapè, ghi, sekali lagi, nèka hokomma makro. Nèka hokom makro. Wa tansyifu bân ngellap li ghairi udzrin karna sobung udzur. Nah, kènto ghi. Manabi lastarè awudhu, kènto sunnah ngangghuy andhuk, ngellap mowa, ghi, ngellap tanang, kènto hokom jhughân makro. Kecuali manabi bâdâ udzur. Manabi bâdâ udzur. Pola tako' polana teppa'na cuaca cellep, ghi, tako' kacellepen. Otabâ tako' ponapa kennèng, ponapa kotor, rèken ghi' bâdâ kotoran sè nèmpèl. Nah, maka ghâbây orèng kènto sè ghâdhuwân udzur, ngellap otabâ ngangghuy andhuk lastarèna awudhu, kènto hokomma lo' makro. Nah, walladzi yubtilul wudu khamsatun, dhinèng parkara sè abâtallaghin wudu kènto bâdâ lèma'. Sè partama, al-khariju min ahadis sabilain, parkara sè kalowar dâri jhâlân duwâ'. Rihun aropa angèn, ghi, au ghairuhu otabâ salaèn angèn. Ghi, kalowar kalabân yakin. Ghi, kalowar kalabân yakin. Mon dhâbuna Rasulullah, mon bâ'na teppa'na abhâjâng, ghi, pas aromasa, jhâ', ghi, jhâ' ponapa buri' kènto napa bhâsa dubur kènto, ghi. Kalowar sesuatu, rèken kalowar angèn, tapè abâ' ghi' lo' yakin, maka terros bhâjângnga. Karena bisa saja kènto ponapa ghudhâ'ân dâri sètan. Wa zawalul aqli, bân èlangnga akal. Ghi, termasuk abâtallaghin wudu, èlangnga akal, bijununin, kalabân ghilâ, au maradin, otabâ sakè'. Nah, wan naumu bân tèdung, illa ayyanama, kecuali orèng kènto asarèn, qaidan, dâlem kabâdâ'ân alèngghi, mumakkinan, netteppaghin pasèra orèng, maq'adahu, dâ' tempat tojung, minal ardi, dâri bhumè. Ghi. Dhâddhi bhâtal wudhuna orèng, ghi bhâtal ka'dinto wudhuna orèng, kecuali wudhuna orèng sè alèngghi dâlem kabâdâ'ân, ghi, dâlem kabâdâ'ân budi ka'dinto ghi' pagghun ponapa nyeddhing dâ' bhumè, ghi, ghi' pagghun nyeddhing dâ' tana. Dhâddhi orèng mon tèdung nèka, misalkan, wudhuna pagghun sah, ghi, wudhuna pagghun sah. Tapè bânnya' mangkèn orèng mon tèdung neng masjid, nèka tèdung nèka. Tèdung nèka. Ghi. Budina ka'dinto ampon ta' angka'. Ghi. Budina ampon lo' nèmpèl dâ' tana. Maka ghâbây orèng nèka wudhuna pagghun bhâtal. Waltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin, ghi, kabiraini ajnabiyaini min ghairi ha'ilin. Bân termasuk sè abhâtallaghi wudhu, atemmona duwâ' kolèng, ghi, orèng lakè' bân orèng binè' sè ampon sama-sama towa, ghi, bânnè na'-kana' kènè' polè. Sè ka'dimma bânnè mahromah ajnabi, ghi, bânnè mahromah min ghairi ha'ilin, tanpa bâdâ penghalang. Ghi, tanpa bâdâ penghalang. Ka'dinto hokomma bhâtal. Mon sampèyan neggu' kolèng na'-kana' kènè', ghi. Nah, ka'dinto sè maksoddhèpon na'-kana' kènè' otabâ orèng rajâ, sè maksod kadhi ponapa? Sè maksod ka'dinto orèng ka'dinto sakèrana bisa èkasyahwat bi' orèng sè pèkkèran normal. Ghi. Mon na'-kana' binè' ka'dinto bisa èkasyahwat omor sanapa kèra-kèra? Omor 4 taon bisa èkasyahwat bi' rèng lakè'? Oh, bisa. Ghi. Kecuali orèng pèkkèran lakar ghilâ, lo' normal. Ghi. Maka sampèyan nyeddhing tanangnga orèng binè', ghi, na'-kana' kènè' 4 taon, lo' bhâtal. Namong 9 taon, kèra-kèra ampon bisa èkasyahwat napa ghi' lo'? Kèra-kèra. Bisa, ghi, apalagi mon na'-kana' jhâman samangkèn, ghi. Ampon jâ-rajâ ghi tèngghi. Nyeddhing na'-kana' omor 9 taon bisa mabhâtal wudhu. Nah, ka'dinto. Min ghairi ha'ilin, tanpa adanya penghalang. Mon sampèyan nyeddhing, tapè tanang sampèyan ka'dinto ngangghuy sarong tangan, otabâ bâdâ penghalangnga, ghi, sampèyan nyeddhing kalambhina, lo' nyeddhing kolèng, ka'dinto hokomma lo' bhâtal. Sè bhâtal ka'dinto kulit ketemu kulit. Ka'dinto sekali lagi menurut mazhab kita, mazhab Syafi'i. Tapè bâdâ jhughân, ghi, ka'dinto kan selama ini orèng-orèng sè entar dâ' Mekka, ghi, orèng-orèng sè atawaf. Ka'dinto kan èberri' solusi kadhâng bi', anu, bi' guide, bi' orèng sè abimbing ka'dinto untuk noro' mazhab laèn, ghi, ka'dimma mazhab laèn, termasuk mazhab Maliki, ka'dinto lo' abhâtallaghi orèng lakè' sè nyeddhing orèng binè'. Tapè ka'dinto ribet, ghi. Akhirnya mon tawaf otomatis, ghi, wudunya jhughân ngangghuy Maliki. Ka'dinto ribet, jhârèngan rèng-orèng Madhurâ ka'dinto, ghi. Jangankan wudu mazhab Maliki, wudu mazhab dhibi' ka'dinto lo' onèng, ghi. Nah, mangkana ka'dinto manabi neng tab-kètab, ternyata bâdâ. Ghi, bâdâ sebagian ulama ka'dinto sè adhâbuwâghi bahwa nyeddhingnga orèng lakè' orèng binè' ka'dinto lo' bhâtal manabi lo' syahwat. Bâdâ sè ngoca' seperti itu. Nah, bâdâ jhughân sè adhâbuwâghi, ghi, sè bhâtal ka'dinto, ghi, wudhu sè nyeddhing. Wudhu sè lo' seddhing, lo' bhâtal. Nah, ka'dinto termasuk pendapat-pendapat dalam mazhab Syafi'i. Ghi, dhâddhi masih bisa digunakan. Selama masih ada pendapat dalam mazhab Syafi'i yang tidak membatalkan, jadi buat apa kita pindah ke mazhab lain? Jadi ka'dinto bisa dhâddhi ghâbây solusi ketika kita ka'dinto atawaf, ghi, sè cè' malarta untuk menghindari bersentuhan kulit dengan orèng binè' sè bânnè mahram. Wa massu qubulil adami, ghi bân nyeddhing alat kelamina manossa. Ghi. Meskipun nèka na'-kana' kènè', ghi. Meskipun ka'dinto na'-kana' kènè'. Apa nyeddhing ponapa alat kelamina bhâji', bhâtal. Au halaqati duburihi, otabâ, ghi, lingkaran duburra. orèng, bi batnil kaffi, kalabân ponapa dâlemma è telapak tanang, wa butunil asabi'i, bân bâgiyân dâlem-dâlemma jari-jari, min nafsihi, dâri abâ' dhibi', au ghairihi, otabâ sè laèn. Otabâ sè laèn. Wa man tayaqqanal hadas, pon kadâ', wallahu ta'ala a'lam.